Gabe, gabe. Partingkian on las rohanta mariaia daging manang songon i tondinta. Gabe. Ala tangkas do Debata ridahon Tuhan holong ni rohana i. Mulai sian ulaon-ulaon na lalu-lalu i. Mulai sian partumpolon tu tonggo raja, sahat parborhat nami, bahkan sahat tu son. Ya. Mulai sian ulaonta manogot na sogot pagi, tung mansai las rohanta, ala tetap do adong Tuhan hadir memberkati, cuaca pe begitu sangat indah. Gabe. Jadi, mauliate ma di Tuhan saluhutna i ndang ala ni gogonta, alai ala ni basa ni Tuhan. Gabe. Jadi bagasan partingkian on di hamu na dua, laengku dohot ibotongku, andorang so hupasahat hami, i ma ulos. Ulos hela. Ulos hela. Jadi ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Adong hata ni na matua na mandokkon, songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmuna. Diwarna-warnai ma hamu dengan warna kebahagiaan. Songon dia norak-norak ni ulos on nuaeng, songon i ma Tuhan mambaen sada warna-warni di bagasan parrumatanggaonmuna. Pos do rohangku di hamu na dua. Songon ho, goari ma jo ho. Na songon i nangkin olo jalo pemberkatan, tetap do ho Ebenezer ate. Nah, jadi ho laengku Ebenezer. Molo hubereng jasa tipem, sarupa do hita silambok air, ndang pala godang di ho, aha, kata-kata. Alai pos do rohangku molo sadalan do hamu na dua dohot ibotongkon. Molo songon ibotongku si Raya on, Raya artinya besar. Nah, Raya artinya besar. Unang khawatir ho, anggo masalah tentang keuangan. On cerdas do halak ni on, bijak do halak ni on. Artina molo sadalan do hamu, yakin saya kepada Tuhan bahwasanya keluargamuna tidak akan lama akan terberkati. Tidak akan lama kalian itu akan memiliki apa yang menjadi idaman dalam hati kalian. Alana molo masalah mencari uang sangat lincah do ibotongkon. Tangkas do dibereng ho i. Ate lae, Ebenezer. Tangkas do dibereng ho. Sangat cekatan do on. On kapala suku do on di Duri. Godang do on angka ina-ina na matua cari solusi. Artina memang i jolo on siaduon, i pudi on sipaimaon, i tonga-tonga sihaliangan. Artina memang godang do inspirasi kaluar sian on tu halak na ingin mendapatkan sesuatu. Jadi tangkas do diboto ho, godang do on memimpin organisasi. Na Pancasila, kuer-kuer, godang kian. Nah, maka dengan anggotanya on na godangan. Nah, jadi mauliate ma di Tuhan, yakin saya kalau untuk hal-hal masalah ini dia pasti asal kerja sama ma hamu, asal dos ma rohamuna, yakin, pos sian rohangku di Tuhan, pasti terberkati. Jala ihuthon ma jejakna i. Ate lae, bereng jo tu ahu jo. Sipata olo marlagu hami na dua. Sering do hami marlagu hami na dua. Las roha nami, Tulang. Sering do hami marende. Nah, maka dengan i, ihuthon jejakna i. On sangat luar biasa dipake di huria ni Tuhan i melayani. Di ahu pos rohangku, hubereng lae, marisap pe ndang pernah kepe. Iya, sasabatang nama sadari. Biasana sabungkus sadari. Ra dungkon on, songon na. Parrohahon ndang pola be mana, sabatang nama sadari. Bege Ebenezer. Sogot, sogot haduan hapus nama i ndang adong. Alana do ba. Tangkas do diboto ho lae. Hami ndang adong parisap nanggo sada. Angka pariban. Molo tung pe bereng ho si Oping i pe nga sae be ndang parisap. Iya. Ai biasa, i do kan Oping, ndang be. Ai paso imana be ndang. Jadi ihuthon ma jejak ni on ibotongkon, naung gabe permaisuri di keluarga ni Simanjuntak. Molo on suara ni on marsuara di pinggir sahat do tu pokok jengkol. I ma, jadi sude hal mamboto. Jadi mauliate ma di Tuhan. Sai ditumpahi Tuhan ma bortianmu i tonggo. Hatop ma ho dilili andormu. Amin. Marurat ma ho tu toru, mardangka tu siamun, marbulung ma tu ginjang. Hata ni na matua na mandok. Bintang berisi na umbon na sumorop. Anak pe tong di hamu diri, boru pe torop. Pinadu na taganing, hau anak baen palu-paluna. Gumodang ma mangabing nyamping, jala anak baoa ma na gabe buhajuna. Eme ni Sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua. Tu dia pe hamu, sai tetap ma Tuhan na marorot. Na ingkon hutu-hutu pinitabian. Tu dia pe hamu mangalangka sai tu kota na kaparsaulian. Jadi, hupasahat hami ma ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on, sahat ni solu, sahat tu bontean, molo songon on pe modelna, bentukna, sai Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Jadi, musik. Angkat dulu tanganmu satu. Keluar. Yang kanan. Keluarkan dari sini. Dari sinilah. Ah, gitu. Nggak apa-apa. Nanti dikembalikan. Iya. Ini artinya jari lima, tangan angkat begini. Angkat aja, iya. Ini adalah bapak. Ini saudaramu. Perhatikan. Ini diri sendiri. Ya. Ini istrimu. Ini anakmu. Coba gabungkan dua. Gini. Gabungkan dua-dua. Angkat tangan kiri. Gabungkan dua-dua. Iya. Tekuk yang tengah. Gini. Tekuk yang tengah. Iya, udah. Coba buka induknya. Ini lepaskan. Buka. Ah, bisa. Bisa kan? Bisa. Bisa. Ini? Masukkan lagi. Ini sekarang. Buka. Bisa. Buka yang itu. Ini dulu. Bisa. Ini dulu. Nggak bisa kan? Buka ini, buka anaknya. Ini, ah, tak bisa. Ini nggak bisa. Jadi ini bapak. Si Raya meninggalkan kami, bapak ibunya, berpisah kan, buka. Iya. Ditinggalkan kami abang-abangnya, adiknya, bisa terbuka kan? Ini dirimu sendiri. Coba buka, kau ini dan istrimu ini bisa terbuka enggak? Yang ini coba buka. Ah, itu anak-anakmu buka enggak? Terbuka. Jadi ini artinya yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh siapa pun. Wah, ini jangan viralkan. Cari ilmunya dari mana? Ya? Makanya di sini disimpan bendahara. Cincin perkawinan kau ini kan. Takkan bisa kau segampang itu melupakan Raya kami. Tahu kami punya Raya? Raya itu besar. Ah, bereng do hami da, wa. Martungkak borngin hami mandapothon ho hela. Anggo tong nama ingkon marisuang baenonmu borungku on, ndang sumambe. Jadi on ma manang hela on, pangke ma on tu paradaton. Baen muse marsogot songon on ate, pokok si Raya. Molo naeng marbada hamu, ini kata mertua. Ya? Ya, jadi itulah. Jadi on pe, na pinadomu ni Debata ndang na disepon ni jolma. Ya. Paserahon di hamuna. Jadi, tor tibu garap hamu angka ladang lenge sabidang. Alai mane ndang ro be hamu tu duri bidang nai desep. Siulonta, didesep kan bidang do kan, biar rasa ternai ngoni. Jadi alai pos roha. Harta bukan ukuran. Alai ingat ma hata nangkin, itu titah kelima. 10 titah dibesarkan Tuhan Yesus kepada siseannya, sada do na mandok ingkon patik palimahon. Ingkon pasangaponmu natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Natorasmu nga tamba be, amang hela. Hami, nios simatuamu. Songon i nang si Raya. Jadi on pe pos roha nami, asa songon nidok natua, diujungi hami ulaon nami di bagasan tingki on, na pasahat ulos hela hami dohot mandar hela i, dohonon nami ma di ho boru, napuran ni Dairi ma tu gambir ni Angkola, di bibir ma daina, di tolonan ma nang tabona. Pininta ni tangiang nami raja ni hulahulamuna Maraga Nainggolan, tubu ma di tongatongamu anak na bisuk dohot boru sipaulak hosa loja. Weh, ma tutu. Asa bintatar ma pardingdingan, simartolu ma parhongkongna, horas ma rasa Simanjuntak dohot marga Nainggolan marsipadingdingan, Amanta Jahowa ma na humongkopsa. Weh. Sasahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hamu saluhutna tu panggabean, tu parhorasan, saluhutna ma hamu. Ma tutu. Songon i ma amang boru na boi tarpasahat hami, baen hamu ma na hombar tu angka ulaonta na mangihut. Tapi bagaimanapun, tidak, biarpun kecil, sebesar apapun kecilnya, tapi senanglah kau menerimanya, karena ini adalah cenderamata. Di waktu pernikahanmu, ada pemberian eda dengan kakak, adik-adik yang ada. Ya, boru, ya, kalau dari mama, hanya doaku ajalah. Itulah mendoakan supaya kau diberkati Tuhan, ya, boru. Shalom. Shalom. Kita bersyukur kepada Tuhan karena mulai sepanjang pagi sampai malam hari ini, acara demi acara boleh berjalan dengan baik. Sampai malam ini kita bersyukur kepada Tuhan. Saya mau bilang sedikit kepada adik saya. Jadilah ibu yang kuat seperti yang dibilang pendeta tadi. Tangis serah-serah muna kan, terberat memang. Jadilah ibu keluarga yang kuat, yang bisa memahami pasanganmu. Unang ibaen ho emosi matok-patok. Ya, hargai ibotonta angka pelayan. Kita pun pelayan juga loh. Jadi, alana hita jonok-jonok do. Molo ndang hita pe menghargai angka ibotonta, di ise pe. Molo marbaru pe hamu di nenget-nenget. Unang gogo. Anggo sai jolo sungkun hamu manang na ise manang na marjoro manang hami angka malua. Asa ujungna, jadi na marbada kan baru damai songon i. Jadi, biarlah menjadi contoh buat adik-adikmu juga. Ambil dulu tisu deh. Kakak, abang, molo marbada pe satongkin. Jadi ya, ya Ben ya. Jadi mungkin kau udah lebih tahu sifat si Eben. Jadi janganlah cepat-cepat marah gitu, jadi ya. Kau yang paribanmu, ya, pergunakanlah untuk yang baik. Ya, Dek, ya. Ada juga titipan kakakmu yang di apa, yang di Bandung juga. Kasih tangannya, nah, kasih tangannya. Yuk, jauh bikon. Ya. Hormati orang tua. Anggap itu orang tua seperti mama. Si Eben juga menghormati mama seperti menghormati mama juga. Ya, Dek, ya? Oke lah, puji Tuhan lah. Jadi kami pun dari eda-edamu ada kesepakatan kami buat emas juga, supaya emas berlimpah-limpah di hati kalian berdua. Jadi seberapa pun kecil besarnya, bukan karena nilainya, tapi inilah kami, eda-eda si baik hati. Amin. Aku tuh bukan eda seperti kamu. Nantikanlah. Iya, kasih tangan deh, Nang, baru baik. Iya. Nah. Sambil itu, Inang, masih ada jari yang kosong. Suratnya sama Mas Eben. Suratnya sama Eben. Iya, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Di nantulang, nantulang Ompung David, on ma hami nantulang ate. Sian natuatua ni huta, dohot sitolu huta, dohot Serikat Nainggolan na terbentuk adong sian. Jadi, asa hupasahat hami hata, sepatah dua kata, ima tu adik niba, pariban niba Sirait. Jadi, mauliate ma jumolo tadok tu Amanta na martua Debata, ala tongtong do dilehon di hita hahipason, boi dope tongan sahat sampe tu na marujung, ima ulaonta on. Di basabasa ni Tuhanta di, ima simanotanta. Di anggi niba Sirait, anggia, sada saotik hubaen hata sipasingot tu ho anggia, ndang dia, alani holongku do na maranggi, na maradik. Alana selingon ni on, parumaenmuna on, jolma na burju do. Ndang huboto annon dison gabe jungkat, ate. Jolma na burju do, jadi sipujion do molo di huta nami. Burju do manyapa on. Nang pe anak boru dope on disan, anggo angka adat nga itumpaki on disan. I do kan? I do, i do las rohangku bereng on. Nang pe anak boru dope on disan, nga itumpaki on angka adat. Molo angka na masa. Gabe raja. Alana imana termasuk dalam organisasi, tong do diikuti ibana. Jadi mauliate ma. Jadi di ho anggia. Unang ma gabe muba roham ate, ingkon tongtong ma haburjuonmi boan tu simatuam on. Asa anggiat las roha nami, las roha ni simatua on, unang gabe maila hami ate. Ingkon boanonmu ma na saleleng on, haburjuonmi, burju do ho manyapa. Burju do ho tu angka dakdanak, burju do ho tu angka na matua. Burju do ho apalagi tu angka donganmu naposo. Di angka ulaon pe tetap do nga ikut ho. Jadi las roha nami mamereng ho. Di las roha nami mamereng ho. Lanjuthon ma i, ate da, unang maila hami. Jadi hami pe tong kan, tongtong ma huboan hami, tangiang nami, anggiat ma di pudian ni ari dipasahat Tuhanta ma aha na pinasinta ni roham ate, ito da. Jadi molo tung pe annon manang na songon dia ulos na pinasahat nami, ima nangkiningan sian Serikat, sian natuatua ni huta, sian sitolu huta, sian Punguan Nainggolan, Manang na songon dia pe annon, las ma roham ito da, las ma roham ate, amangboru dohot namboru. Rusak iman akibat uang. Dengan uang, refleksi indah. Hati-hati zaman sekarang. Jangan gara-gara sedikit murah berpisah. Jangan gara-gara uang 1.000 perak, ah, na 1.000 dilehon ho, marsketer au. Dan itu ho, sketer ninna. Jangankan demikian. Hati-hati zaman sekarang. Nunga tung godang halak Kristen. Mura-mura silang alani na saotik. Nunga dibereng hamu, molo di halak na asing, 10 halak saksi, sah, sah, ninna. Alai anggo di hita, marratus mamereng hamu, manaksihon hamu di gereja dengan kebenaran firman Tuhan dan juga membawakan akan pujian kepada kamu. Ingatlah itu. Haleluya. Inilah rumah tangga yang bahagia dalam nama Yesus Tuhan. Haleluya. Amin. Tua barang, jadi abing ma tong di abinganmu, tongtong ma Tuhan na manggomgom. Adong hata ni na matua da mandok, sian bisar ninna mata ni ari, sangka bisaran, bulan ninna sangka sundutan, bulan tula ma i tong di tonga-tongana. Pangidoan nami, hula-hula marga Nainggolan na ro sian Kandis, antong, tubu ma di ho anak buha baju, muse nang mangihuthon ma i non, boru ma tong sipaidua, tongtong ma nang saur matua. Dison ma naeng pasahaton nami ma tong ulos na ganjang. Antong asa sahat solu sahat tu bontean i Tigaras, hupasahat hami ma tong tangiangta ma tong tu Amanta Debata, sai sahat ma hita tu panggabean jala tompas tu parhorasan.